Bore da gyfeillion, a chroeso cynnas I bawb ohonoch chi i'r gwasanaeth bore yma. Mae'n hyfryd cael bod yn ôl yn eich plith chi ac yn hyfryd iawn eich gweld chi. A very warm welcome to each and every one of you to this morning service. It's good to be here and it's good to see you. Mi ganwn ni emyn 283, hymn 283, 283, da ni'n rhyfeddu. Rhyfeddu'r wyf o ddiw, dy ddyfod yn y cnawd. Rhyfeddod heb ddim diwedd yw, fod Iesu I mi'n frawd. 283, 283. Mae'n darlleniad ni y bore yma yn ddarlleniad cyfarwydd dros ben I chi. Ond wrach na fydd o yn swnio mor gyfarwydd ag arfer. Oherwydd dwi'n mynd I ddarllen cyfieithiad gwahanol I chi'r bore yma. Dwi'n mynd I ddarllen o Beibl.net. I ni gael clywed sut mae'r apostol Paul yn sgwennu mewn iaith bob dydd. Hon ydy'r drydydd benod ar 10 o lythyr Paul. Llythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid. The reading is from the 13th chapter of Paul's first letter to the Corinthians, and this is his hymn to love. Os dwi'n siarad ieithoedd dieithr, neu hyd yn oed yn siarad iaith angylion, heb gariad, dwi'n ddim byd ond jar metal swnllyd, neu swn symbol yn cael ei daro. Falle fod gen i'r ddawn I broffwydo, a'r gallu I blymio'r dirgelion dyfna, neu'r wybodaeth I esbonio pob peth. Falle fod gen I ddigon o ffydd I symud mynyddoedd, ond heb gariad dwi'n dda I ddim. Falle mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sy'n gen I hefo'r tlodion,
neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd. Ond heb gariad, dwi'n ennill dim. Mae cariad yn amyneddgar. Mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cenfigeni, ddim yn brolio ei hun, nac yn llawn ohono ei hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus, nac yn mynnu i ffordd ei hun drwy'r adag. Dydy o ddim yn digio a ffwdu, ac mae'n fodlon anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld drygioni. Be sy'n ni'n neud o'n llawen ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, mae bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn chwalu. Bydd proffwydoliaethau'n dod i ben. Y tafodau sy'n siarad ieithoedd dieithr yn tewi, a fydd dim angen geiriau o wybodaeth. Wedi'r cwbl, ychydig ydyn ni'n wybod, a dydy'n proffwydo ni ddim yn dweud popeth chwaith. Pan fydd beth sy'n gyflawn ac yn berffaith yn dod yn derfynol, bydd y donia sydd ond yn rhoi rhyw gipolwg bach i ni yn cael ei hysgubo o'r neilltu. Pan oeddwn ni'n blentyn, ro'n ni'n siarad iaith plentyn, yn meddwl fel plentyn, a deall plentyn oedd gini. Ond ers i mi dyfu'n oedolyn, dwi wedi stopio ymddwyn fel plentyn. A dyma sut mae hi. Da ni ond yn gweld adlewyrchiad ar hyn o bryd, fel edrach mewn drych metal. Ond byddwn nhw'n dod wyneb yn wyneb maes o law. Chydig iawn yr ydyn ni'n wybod ar hyn o bryd, ond fe fyddai'n cael gwybod y cwbl bryd hynny. Yn union fel mae Duw yn gwybod y cwbl amdana i. Ar hyn o bryd, mae gennych chi 3 peth sy'n aros. Ffydd, gobaith a chariad. Ond y mwyaf ohonyn nhw ydy cariad. Faith, hope and love. But the greatest of these is love. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'r gair. Gawn ni ganu unwaith eto. Emyn rhif 190, hymn 190. Rhyfeddol ar hyfeddol erioed yw cariad Duw, ei hyd, ei led, ei ddymder, rhyw fôr di waelod yw. A'i uchder anerfynol, sydd uwch yn efo'i ddlan, Hosanna, Hallelujah, fe enaid, weithiau'n can. 190, 190.
felly, da ni'n dod at yn gweddia, so we come to our prayers. And we begin by praising God for his might and power and love and grace. Cydweddiwn. Dad nefol yr ydyn ni yn plygu wrth droi dorsedd di yn llawenhau yn dy bresenoldeb di a hynny yng nghwmni yn gilydd. Diolch i ti am gael dod i roi dy fachon. Diolch i ti am gael edrych i dy gyfeiriad ti, codi yn golygon ata ti, a chofio dy fawr drigaredd di ti ag at bob un ohonom ni. Yr wyt ti yn ddew mawr holl alluog, y tu hwnt i'n dychymyg ni. Ac eto, da ni'n cael dod i dy bresenoldeb di fel hyn, a chodi'n lleisiau, a gwneud yn dymuniadau yn hysbys i ti, ac am hynny yr ydyn ni'n daddoli di, yr ydyn ni yn wir yn dyfoli di. A da ni'n diolch i ti am dy fendithion. We thank God for the many blessings that we've received. Da ni yn diolch i ti am y bendithion yr ydyn ni wedi derbyn yn ystod y dyddiau sydd wedi mynd heibio. Mor fawr arglwydd ydy dy ofal di dros da ni. Ti'n ymwneud â ni fel unigolion, ti'n nabod ni. Iesu Grist yn sôn am y bugail da sy'n nabod ei ddefaid wrth ei henwa, ac o ti'n nabod ni wrth yn henwa. Ac wrth ei hynny, yr ydyn ni'n golygu dy fod ti'n gwybod beth i'n anghenion ni. Ti'n gwybod beth sy'n gwasgu arna ni, beth sy'n pwyso arna ni, beth sydd yn faich i ni. Ac yr ydyn ni yn medru dod ar glwyd, da ni'n medru rhoi rheini wrth droi dorsedd di, ac yr wyt ti yn dy gariad ac y dy drigaredd yn mystyn ti ag ato ni, ac yn bendithio ni. Felly nid diolch yn unig am y bendithion, da ni'n gallu gafal yn nhw, i blasu nhw, i hyfed nhw, i bwyta nhw, nid dim ond bendithion felly. Da ni diolch i ti am fendithion anweledig. Pethau sydd yn cyfoethogi'n bywyd ni, yn rhoi hapusrwydd i ni, yn rhoi cysur i ni, yn rhoi pleser i ni. A hyd yn oed yn y dyddiau tywylla posibl i unrhyw un ohona ni. Diolch i ti dy fod ti yn oleuni i ni, ac yn nerth i ni, ac yn arweiniad i ni ym mhob ffordd. Ac ymhlith y bendithion yr ydyn ni yn diolch i ti am yn gwaredwr. Most of all, we thank God for Jesus, our Saviour, our Redeemer. Da ni'n llawenhau dy fod ti wedi caru'r byd gymaint fel dy fod ti wedi rhoi dy unig anedig fab i fod yn waredwr i ni. Diolch i fod o wedi dod i'n plith ni, i rannu yn profiad ni, i fod yn un ohona ni. Diolch i ti fod o wedi wynebu pob tentasiwn y gallan ni i gwynebu, ac eto wedi concro yn hynny hefyd. Diolch i ti am y datguddiad yr oeddon ni roi. Diolch i ti am y ddysgeidiaeth yr oeddon ni chyflwyno. Ac arglwydd grasol, diolch i ti am y gwaith gyflawnodd o, yn arbennig ar y fryn Calfaria, un prynhawn, pan fu o fo farw trosom ni. A diolch i ti nad oedd y bedd, na gangau, ddim yn medru gadw fo'n gaeth. Ond ar fora'r trydydd dydd fod Iesu Grist wedi atgyfodi ar dorchymyn di, a chael ei ddyrchafu, i eistedd ar dy ddaheilawd di, ar yr orsedd dregwyddol. Ac yn Iesu Grist, a thrwy waith, a thrwy'r efengil, y mae yn gobaith ni. Rhoi ni ddal gafal yn y gobaith hwnnw. Ac ym mhob peth cadw yn llygad ar Iesu Grist yn gwaredwr, fel na fyddo i ni byth grwydro o'n lle fel disgyblion iddo fo. Ar yr un pryd yr ydyn ni arglwydd yn diolch, yr ydyn ni hefyd yn cyflwyno anwyliaid i ni i dofal di. We pray for others who we know, family and friends and neighbours, colleagues. Da ni'n cyflwyno nhw arglwydd yn dyner i dofal di. Yn ei hamrywiol amgylchiadau siwr fod pawb ohona ni yn gwybod am rhywun sy'n mewn sefyllfa angen arbennig ac y bysa ni licio sibrwd i henw nhw ger dy fron di. A da ni'n gwneud hynny.
dim ond sibrwd. Gan wybod dy fod ti nid yn unig yn clywed ond yn gwrando. Ac y byddi di yn nerth ac yn gysur i'r cyfriwrau ac yn rhoi arweiniad grasol iddyn nhw. Da ni'n gweddio dros y byd, we pray for the world. Yn ei drallod, yn ei drafferthio, yn ei beryglon, a'r holl lyniau yr ydyn ni'n ei gweld, yr holl leisiau yr ydyn ni'n ei clywed, yr ochneidio, y gryddfan, y crio. Pethau ydyn ni gyd yn dystion ohonyn nhw erbyn hyn trwy'n technoleg. Yn gweddi ni arglwydd ydy deled y deyrnas. A thrwy y deyrnas deled heddwch, i deyrnasu rhwng cenhedloedd, rhwng pobl a'i gilydd, beth bynnag ydy gwahaniaethau nhw. Dangos di arglwydd mae dy lwybr di yw llwybr cymod, a chyd fyw, a heddwch, dwys a pharhaol, yn dy fab di, Iesu Grist. A da ni'n cyflwyno yn hunain a'n gilydd. We present ourselves to God and each other, asking his forgiveness. Mae ddau ni arglwydd wrth i ni ddod fel hyn ac yn bilger dyfron di oherwydd yr ydyn ni'n ymwybodol iawn at ydyn ni ddim yn heiddi dim byd o'r pethau yr ydyn ni yn gofyn amdanyn nhw. Arglwydd yn dy drigaredd madda di i ni a bendithia ni yn yr wythnos sydd yn dod. A bendithia yn gwyl ni fel Cymru yn yr eisteddfod sydd yn digwydd yr wythnos hon. Rhoi ni lawenhau yno ti a gorfoleddu yno a dod i ddadnabod di yn well trwy dy ras, trwy dy gariad a trwy Iesu Grist. Yn ei enw ef, clew ni'n offrymu'r gweddiau hyn. Amen. Good morning to you all. Bore da i bawb a chroeso i'r roedfa bore yma.
Ond croeso, a mae'n glyn gweld parchedig Gwylfa Ifans yma hefyd, ac parchedig Anthony, ac hefyd Margaret. It's lovely to see you, Margaret. I know you've been unwell, but it's great to have you back. Yn yr un peth I Gwylfa, fi'n gwybod bod chi wedi bod yn wael, ac ni'n meddwl amdanoch chi abyddig. Ond croeso wrth gwrs mwyaf yn mynd i'n preichigaethwr gwadd, sef y parchedig Dr Geraint Tudur, a croeso nôl iddo o'r pwlpid yma. Fi'n credu bod ni'n cael sawl, trio trefnu sawl tro wan, syl mae either streics ar y rheilffordd neu Covid neu rhywbeth wedi rhwystro, ond da ni yma y bore yma ac yn ni'n ddiolchgar iawn ei gael eich cwmni chi. I'r rhai sydd ddim yn gyfarwydd efo Dr Geraint Tudur, mae wedi ymddeol erbyn hyn, ond mae wedi bod yn un gweithgar iawn fel ysgrifennydd cyffredinol yr annibynwyr Cymraeg. Hefyd, cyn hynny, mi fiodd yn wneudog ar Eglwys Ebenezer yng Nghaerdydd. I was just explaining to those of you who don't understand me that Reverend Geraint Tudur was formerly a lecturer in church history at the University of Wales in Bangor, then a minister in Cardiff, and subsequently the General Secretary of the Union of the Welsh Independents. Ac felly ni'n edrych ymlaen yn fawr I glywed eich neges. Just to remind you all, it's only morning services we have here during August, so no midweek service, only morning services. Felly yr oedfa nesaf yma bydd Sul nesaf dan arweiniaeth y parchedig Richard Brandt. Diolch I Will am ei gyfraniad ar yr organ, ac ni'n dymuno'n dda i'r côr yn yr Eisteddfod. Mae Will yn sobor o brysur, ond yn dal yn wneud amser I ni ac I gefnogi ni. Yn ni'n gwerthfawrogi Will, diolch I ti. The only date we have actually in August, it's quiet obviously. The next organ recital will be on in August. It'll be the 21st of August, given by Hamish Wagstaff. He's the organ scholar at All Saints, that's St Margaret Street. So that's 21st of August at 1 o'clock. Please cofiwch dod las dair am paned o de, ac nawr ddawn nhw'n hamgylch I dderbyn eich rhoddion. Tri chant a thri ydy rhif yn hymyn nesaf ni, hym 303, wrth droi fy ngolwg yma I lawr, I gyrra'r holl greadigaeth fawr, gwrthrych ni wel fy enaid gwan ond Iesu I bwyso arno'n rhan. A'r penillion sy'n dilyn, 303, hym 303.
Cyn y mod i'n dod at fy neges bore yma, ga i ddiolch o galon i Marian am ei geiriau garedig o groeso. Ac fel y gnath i, diolch i Will am ei gymwynas a ni ar yr organ. Da ni gyd yn gwerthfawrogi yn fawr iawn. Ac fel o'n i'n dweud yn gynharach yn y gwasanaeth, mae o'n blesar mawr cael dod yn ôl atach chi i Eglwys Gymraeg Canol Llundain unwaith eto, a clywed llais bychan yn y cefn fel dwi'n glywed ar hyn o bryd. Hyfryd dros ben, a diolch i chi am eich cwmni. Rwan, da ni gyd yn gwybod fod y ffydd Gristnogol yn ffydd sydd yn herio pob un ohona ni. We all know that Christianity is a challenging faith. Dwi am gymryd yn ganiataol os cae eich bod chi eisoes wedi ymateb i'r sialens fwyaf un yn y Testament Newydd. I'm going to assume that you've already accepted the challenge, the greatest of the New Testament challenges. Mae honno i'w gweld yn llyfr yr Actau. Dych chi'n cofio'r stori am Paul a Silas yn y carchar yn Philippi? A mi fu o'na ddaeargryn mawr a dyma'r rhwymau'r cadwyni yn disgyn oddi ar ei dwylo'i traed nhw. Dyma'r drysa'n agor a'r carchar orion yn mynd i redag i ffwrdd. A mae ceidwad y carchar wedi dychryn am ei fywyd. Y gosb am golli eich carchar orion yn yr hen fyd oedd cael eich rhoi i farwolaeth. Y chi a'ch teulu. Dyna y gosb. A mi oedd ceidwad y carchar yn gwybod hyn. Ac felly mae o'n gweld y carchar orion yn dianc, a mae o'n meddwl wrth o'i hun, dim werth i mi ddisgwyl am y gosb, mi na i wneud y peth fy hun. Ac yn sydyn, dyma yna lais yn galw arno fo. Pai ti ac wneud dim niwad i ti dy hun. A dyma fo'n edrach a llais Paul oedd yr un oedd o wedi glywed. A dyma fo'n gofyn i Paul, beth sy'n rhaid i mi wneud i gael fy achub? A dyma Paul yn deud, a Silas dwi'n siŵr yn nodio i ben tu ôl fo, cred yn yr arglwydd Iesu Grist, ac fe gaid achub ti ath deulu. Her fwyaf Testament Newydd i chi a fi. The greatest challenge in the New Testament, believe in the Lord Jesus Christ. Ond nid yna i diwedd i. That's not the end of it. Da ni yn gorfod darllen ymlaen yn y Testament Newydd i straeon eraill. A da ni'n cael sialens ar ôl sialens yn ymddangos. A'r unig beth dwi eisiau gwneud bore yma ydych atgoffa chi o dair. I want to remind you of 3 New Testament challenges. Nid y fi sydd yn ei llunio nhw. Nid un o'r apostolion sydd wedi'r rhoi nhw. Iesu Grist. Iesu Grist sydd yn rhoi'r rhain i chi. A'r sialens gyntaf, da ni'n gael ar wefus Iesu Grist, i ni gael yn hatgoffa ohoni, y bore yma ydy car dy gymydog. Love your neighbour, first challenge. Mae y Testament Newydd, fel y gwyddoch chi, wedi sgwennu'n wreiddiol yn yr iaith Groeg. Ac yn yr iaith honno, mae yna wahanol eiriau am wahanol fatha o gariad. There are different words in Greek, the language of the New Testament, for different types of love. Chi'n meddwl am eros, cariad corfforol. Y gair sydd wedi rhoi erotig i ni. Mae gennych chi philia, cariad rhwng ffrindiau mawr. Pobl sy'n gwneud rhywbeth dros ei gilydd. Philia. Storge, y cariad sydd yn bodoli rhwng teuluoedd, rhwng rhieni a phlant, rhwng plant a rhieni, rhwng plant a'i gilydd, o fewn y teulu. Storge, within the family. Ac yna'r gair da chi'n weld amla yn y Testament Newydd.
Y gair am gariad ydy agape. That's the word we see in the New Testament for love. Agape. Y cariad di-fesur hwnnw, immeasurable. Y cariad nad ydy o'n darfod, it never ends. Meddyliwch am chi, da ni'n dweud ydan, o'r adnod gyntaf nesyn ni ddysgu pan oedden ni'n blant bach. Duw, cariad, Duw. Y gair cariad, agape. Canis felly y carodd Duw y byd, fel yr hoddodd o unig anedig fab, canis felly carodd. God so loved the world. Agape. Yn y darlleniad oedd gen i, sawl gwaith glywsoch chi y gair cariad? Dwi'n wedi cyfri nhw. Bob tro ddech chi'n ei glywed o, yn y gwreiddiol, agape. A mae hon yn sialens fawr. Nid mater o fod yn neis efo'ch cymydog ydi o. Pan mae Ioan, fel da chi wedi clywed, pan mae Ioan yn dweud fod Duw wedi caru'r byd i'r fath raf, agape, yr un gair sydd yn cael ei ddefnyddio yn car dy gymydog. Felly'r sialens i chi a fi, o'r Testament Newydd, gan Iesu Grist, this is the challenge to love your neighbour as God has loved you. Honna di'r sialens. A da ni'n pendroni. Neu fel maen nhw'n dweud yn y de, pwslo. Pwy di'n hymydog i? Who is my neighbour? Dyna oedd cwestiwn y gŵr ifanc ddoth at Iesu Grist ynddo. A gofyn iddo fo ar ei ben. A pwy ydy'n hymydog i? Ydych chi'n cofio'r ateb? When the young man asked Jesus, who is my neighbour? Do you remember the answer? It was the parable of the Good Samaritan. Dameg y Samariad Tregarog. Pwy yw fy nghymydog? Unrhyw un. Pwy yw fy nghymydog? Pob un. It's everyone or anyone. Os wyt ti'n medru gwneud gwahaniaeth y mywyd unrhyw berson, yr wyt ti'n dod i gysylltiad â fo, y mae'r person hwnnw neu honno yn gymydog i ti. You're on the same planet, you are neighbours. Mots beth yw'r gwahaniaeth? Forget the differences. Car dy gymydog. Fel mae Duw wedi dy garu di. Mewn geiriau eraill, car bawb. Love everyone as God has loved you. Challenge number 1. Mae dipyn o sialens i ddechrau tydi, a dwi'n wedi gorffen eto. Awn ni at yr ail. Be di ail sialens Iesu Grist i ni? Da chi'n gwybod beth sy'n dod. Cerwch eich gelynion. Second challenge. Love your enemies. Pwy ydy'n hymydog i? Pwy ydy'n elyn i ta? Who is my enemy? Da ni'n glyfar iawn, na ni'n defnyddio'r gair. You know, I don't think I've ever actually described anybody as my enemy. So, pwy ydy fy ngelynion ni? Y hein ydy'r bobl sydd wedi sathru'ch traed chi. Neu fel da ni'n dweud yn Gymraeg, di sathru'ch cyrn chi. A fel didodd un pregethwr hiwdro, mae cyrn pobl capal yn fwy tendar na cyrn pobl eraill. Hein sydd wedi brifo'n teimladau ni. These are the people who have in some way offended us, let us down. Da ni byth yn defnyddio'r gair gelyn amdanyn nhw, ond da ni'n misio'n byd i wneud efo nhw.
Da ni'n torri nhw allan o'n bywyd. Da ni'n troi cefn arnyn nhw, da ni'n osgoi bod yn eu cwmni nhw. Felly peidiad neb ohono ni a dweud nad os gynna ni ddim gelynion. We try to deceive ourselves into thinking that we don't have enemies, but we do. A mae Iesu Grist yn deud, carwch nhw. Carwch eich gelynion. I want you to love your enemies. Agape eto. Yr un gair. Dwi eisiau chi i caru nhw fel mae Duw wedi caru nhw. Love them as God has loved them. Weithiau, da ni'n cael yn hyn mewn sefyllfa. Dwi'n siŵr bod ni gyd wedi cael hyn yn digwydd. Pan mae rhywun yn dod ata ni, ac am i ni deimlo casineb at rhywun arall sydd wedi gwneud rhywbeth iddyn nhw. People who come to us and want us on their side because somebody else has offended them. Am be maen nhw'n neud? Maen nhw'n dod efo'r rhestr o resyma. They have a catalogue of reasons what they've done. Y bobl ddrwg yma. Maen nhw wedi gwneud hynna, a hynna, a hynna, a di hynna ma'n iawn, na, gdi da ni'n dweud. A wedyn maen nhw peth yma a'r peth arall, a wedyn maen nhw'n tynnu chi mewn, a maen nhw'n dweud, di hynna ddim yn iawn, ac di, na. A be maen nhw'n drio wneud, ydych cael chi i'w casau nhw, fel maen nhw'n casau'r bobl eraill yma. Fel Cristnogion, da chi'n gweld, da ni'n gwybod yn yn calon tynan, di hynna yn iawn. Tydi ni gael yn perswadio i gasau pobl eraill, di hwnna ddim yn iawn. Pam ydda ni? Achos bod Iesu Grist yn dweud na tydi o ddim yn iawn. It's wrong to be drawn into somebody else's hatred because Jesus tells us so. Love your enemies. Dio ddim yn hawdd. Dio ddim yn hawdd bob amser caru'n cymydog. Mae'n anoddach byth i ni garu yn gelynion. Ond be mae Iesu Grist yn ei ddweud ydy, dyma dwi'n orchymyn i chi wneud. Os dwi'n arglwydd yn eich bywyd chi, dyma dwi'n disgwyl gyda chi. Ac os di'n help i chi, sylweddolwch ar un adag yn eich bywyd, o'r oeddech chitha hefyd yn elyn i Dduw. Oeddech chi'n eisiau byd i wneud efo fo. A mi ddaru Duw eich caru chi. A'ch tynnu chi mewn. A bod yn annwyl hefo chi. A madda i chi eich pechoda. A chitha wedi bod yn elyn yn ei erbyn o. Os da ni'n ddisgyblion Iesu Grist, da ni'n bobl Dduw, if we are Jesus' disciples, we are the people of God. The God we once hated as an enemy, but who loved us and drew us in to be among his own. Cerwch eich gelynion. Ac yna da ni'n dod at y trydydd. Y trydydd challenge mae Iesu Grist yn ei rhoi i ni. Car yr arglwydd dy Dduw a holl galon, ac a holl enaid, ac a holl feddwl. Love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all of your mind. A fyddai'n meddwl ych chi, a mae wir amdana ni gyd, te. Mae gynna ni'n hymadroddion pan da ni'n siarad am Dduw. We have our phrases when we talk about God. We know they're acceptable. That's what's expected of us. I ddweud rhai pethau ynglyn â Duw. Pan oeddan ni mewn lle tywyll, oedd Duw yn rhoi golau i ni. Lle roeddan ni'n unig, oedd Duw yn dod yn gwmni i ni.
Pan oeddan ni ar goll yr oedd Duw yn dod ata ni. A da ni'n gwybod yn bod ni'n medru defnyddio'r ymadroddion yma a chanmol Duw. A da ni'n medru gwneud hynny heb hyd yn oed feddwl am y peth. Ond pan feddyliwch chi o ddifri, hyd yn oed os da ni'n gwybod yr ymadroddion, even if we know all the correct phrases when we're talking about God, mae'n cariad ni tuag ato fo y medru bod yn ddychrynllyd o wan. Our love to God can be exceptionally poor. Pan mae'n hymroddiad ni wedi gwanio. Pan mae'r gwres cynta hwnnw oedden ni'n deimlo wedi oeri. Yr adag honno, yma'n cariad ni at Dduw. Angan ni adnewyddu, it needs to be renewed. Our love to God. And that only comes through the ministry of the Holy Spirit and through the gospel. Ac fel yr ydyn ni yn teimlo'n hunain yn oeri, mi ddyla bod ni yn troi yn amlach at y pethau yma. At yr efengil, at yr ysbryd glân, i'n cynnal ni a'n hadnewyddu ni. Fel yn bod ni yn medru caru Duw, a'n holl galon, a'n holl enaid, ac a'n holl feddwl. Achos os meddyliwch chi am y peth, tas ni'n cael y trydydd ma'n iawn, mi fysa y cynta a'r ail yn dod i'w lle o ganlyniad. Os di'r trydydd, os di'n cariad ni at Dduw yn ddigon cry, mi nawn ni garu yn cymydog, mi nawn ni garu yn gelynion. Dwi wedi cyrraedd yr oed hwnnw erbyn hyn, lle maen nhw'n cadw llygad mawr ar fy iechyd i. A dwi'n meddwl bod hynny'n wir am y rhan fwyaf na chitha hefyd. I've reached that age at which they keep a close eye on my health. Cwestiwn arferol, sut ma'ch pwysedd gwaed chi? How's your blood pressure? Fine, thank you. Yeah. Dwch ni gael check bach te. Sut ma'ch calon chi? A wedyn maen nhw'n gofyn yr un anodd i mi, be di lefel eich ffitrwydd chi? Yeah. Health check bach Cristnogol i chi. Sut ma'ch asgwr yn cefn chi? How's your spine? Because as Christians, let's be honest, we have become rather spineless people. Heb yr asgwr yn cefn ni, sefyll yn syth. I sefyll yn gry, i sefyll yn gadarn. Fel pan da ni yn gweld cymydog. Pwy bynnag ydi o, pwy bynnag ydi hi, yn bod ni'n medru caru nhw. Pan da ni'n dod ar draws yn gelynion, yn bod ni'n medru cofleinio nhw, a'i troi nhw yn gymdogion i ni. Am bod ni'n medru caru Duw, a'n holl feddwl, a'n holl enaid, a phopeth sydd ganddo ni. Health check Cristnogol, yr asgwr yn cefn, the spine to stand and do these things. Fel y dyla ni, yn enw Iesu Grist. Amen. 700, diolch i chi am eich croeso a'ch gwrandawiad caredig. 733, 733 to close our service today. O am deimlo cariad Iesu yn tynnu at ei waith, cariad cryf i gadw ei eiriau nes i'n gyrraedd pen y daith. Cariad fwrio ofnau allan, drygau cedyrn rhagddon ffoi, fel na allo gallu'r fagddu beri i ni'n ôl i droi. 733, 733.
133. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda chwi oll o'r awr hon hyd byth. Amen. Yeah, that's mine.